Naimbag nagsapa kada tayo amin kakabsat. Yaman tayo kini Apo atang ikan na tayo manan itipigsa sa luat baro nga biyag at na itikas takit makapagtultuloy tayo na mangaramid kadag iti pagayatan na agyamanak iti panangkadwayo kanyak iti kalman na nagadal iti sasao ni Apo Diyos at itat tayo tutuloy tayo nga adalan iti sasao na ragsak na ito yung ibiyang na maibingay iti sasao ni Apo Diyos ka na kayo online. At iti title iti adalin tayo itata that devoted to Scripture. When panagbalin tayo nga devoted iti sasao ni Apo Diyos. Iti teksto tayo kakapsat at masarakan iti Acts chapter 2 verse 42. At no, da iti Biblia yung mabalin na kitaan nyo and makipagbasa kayo kanya. Kuna na iti salin tayo iti English, kuna na and they devoted themselves to the apostles' teaching and the fellowship, to the breaking of bread and the prayers. So dayta iti sasao ni Apo nga intay adalan itagtag sapa. Sakay tayo nagpuloy, nawatik nga ron, intay pag nagtamad, intay kumararag, intay tad na ito yung panagadal ni Apo Diyos, kumitar tayo kalpanan. Diyos may nga manakabalin iti so amin nagyaman kami Apo iti pigsa sanat ng paay mo ka na kami nagsapa. Thank you iti pigsa mi and iti parang mi o Apo at itang agmalam kumitar mi ka at Apo kasapan kami iti panagadal iti sasao kararag mi na si Apo Diyos iti pakikat pa kada kami nagito'y Apo iti kararag mi iti nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Devoted to prayer. Masarakan, iteksto tayo in Acts chapter 2 verse 42. No, nasiputan nyo na ibaga itatay na teksto tayo at da iti sarita ijay na devoted. Iti word na devoted kakapsat, di kayat nga masawan that to persist obstinately in a task, to keep on with devotion, to continue to do something with intense effort. So iti devoted gayam, di kayat nga masawan that at daan kinapingat na panangaramid when no aramidan iti may sangabanag na at daan panagtultuloy. So, ada di kinapingit ken ka, at the same time, itultuloy mo nga aramidan, di may sanga banag. Tapos talagang ada di effort nga ititid mo. Talagang ada di intense na effort na ipapaay mo dyan, iti may sanga banag na aramidan. Amo yung kakapsat, iti book, iti aramid, yung libro iti aramid, Book of Acts, makita tayo isay na dagiti na mati iti libro iti aramid niya. Dagiti una nga namati dito yung libro. At makita tayo na indibot da iti bibiyag da iti sasao ni Apo Diyos. Inadal da iti sasao ni Apo Diyos. Dahil panunod da kat iti sao ni Apo Diyos. Dahil puso da kat iti sasao ni Apo Diyos. Day tamot iti ayab kada tayo itatang agdama na tuladin tayo mat dagitoy nga kakapsat na talaga nga indivoted da iti biyag da iti sasao ni Apo Diyos kat kastamot kumakada tayo iti agdama. So the main idea tayo nga rin itatang agsapa can be devoted to Scripture. Now it is so when can I say that I am devoted to Scripture? Kaano nga maibaga nga devoted iti sasao ni Apo Diyos. At iti talo nga prinsipon na sumbat da ito nga sa lugsod. Umuna, we see this in our consistency. Ijay Acts chapter 2 verse 46 kunana, every day they continued to meet together in the temple courts. They brought bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people.
And the Lord added to their number daily those who were being saved. Siputan nyo kakabsat. Dahil na ibagak when nasiputan nyo mabalin. Dahil na ibaga tayo dito yung text. Na every day they continued to meet together. So makita tayo dito dahil consistency na dito yung namati na agkakadwa iti tunggal aldaw for the purpose of studying the Word of God. So, makita tayo nga saan lang nga tunggal Domingo da. Nya, when tunggal schedule da nga adadon ti sa ni Apo Dios sa kadalapan. Dito ikuna na every day talaga nga inaldaw nga agkakadwa da ket nagtultuloy da nga agkakadwa tapno iti kastalaan ket adalan iti sasao ni Apo Dios. So, kasta nga makita na dibutan iti maysa nga namati iti sasao ni Apo Dios no adda da di makunkuna nga consistency na iti sasao ni Apo adda iti panagtuloy na nga panangadan iti sasao ni Apo Dios adda iti panagtuloy na nga panangibiyag ken panangisursuro iti sasao ni Apo Dios kada tayo iti agdama nga panawon kanyan ta manulaan ti schedule tayo kakabsat iti panagadan iti sasao ni Apo Dios nga grupo Sunday ada di midweek services tayo no datuma ket iti nasakit nga panunutay dagitoy nga naka-schedule mamintua kada lawas wenno mamitnulaen kada lawas saan tayo pay naapan manmanu iti apan. So no kayat tayo nga talagang agbalin nga devoted iti sasao ni Apo Dios ikan tayo ti oras na makikadwa kadagiti pada tayo na namati kadagiti amin nga schedules iti simsimbaan tayo tapno iti kasta at kakadwa tayo makipagkadwa tayo kadakada na adalan iti sasao ni Apo kaya tayo ngarod na agbalin nga devoted iti sasao na. So kasapulan dayjay consistency saan laeng nga dyan iti group a panagadan iti sasao ni Apo Dios uray pa'y kiti yan iti personal a panagadan tayo iti sasao ni Apo Dios. Dapat ada niya makunkuna nga consistent tayo at tuloy tayo. Awan kuma iti aldaw saan tayo nakadalan iti sasao ni Apo Dios. Okay? So dayjay umuna nga prinsipyo ang pakakitaan nga datayo ket talaga nga devoted iti sasao ni Apo. Kapantay iti may kadwa, we see this in our commitment. Makita tayo dito dyan iti commitment tayo. Dyan iti Acts chapter 17 verse 11 iti NLT nga translation kunana, and the people of Berea were more open-minded than those in Thessalonica, and they listened eagerly to Paul's message. They searched the scriptures day after day to see if Paul and Silas were teaching the truth. So, dito'y makita tayo kakabsat na dagito'y nga namati iti Thessalonica niya, dagiti Berean believers nga makunkuna nga iti inaramid das kalpasan nga nangegda dagiti panursuro nga insuro mismo ni Apostol Pablo kunana dito they search the scriptures day after day. Talaga nga sinukimat da iti sasao ni Apo Dios saan lang nga naminsan. No di ket daytoy ket kada aldaw nga suksukimaten da dayjay sasao ni Apo Dios tapno iti kastalaan ket kitaen da no gusto wenno umno dayjay insursuro ni Apostol Pablo. So makita tayo dito dayjay commitment dagitoy nga kakabsat iti Apo nga talagang nga inikanda iti oras iti tunggal aldaw nga inkabil iti biyagda inikanda iti panawon iti sasao ni Apo Dios nga sinukimat daytoy tapno iti kasta at dapay nga maamwanda iti padayatan iti Dios. So kada tayo ket kakabsat daytoy ket maysa nga karit kada tayo at daba iti commitment tayo iti sasao ni Apo Dios. Amo iti kayat nga asawan iti commitment ijay Webster Dictionary iti kinita ket kunana nga
iti commitment gayam, ti kahit nga asawan, that it is a promise to be loyal to something or to someone else. So may nga kari nga ibagbaga tayo nga agbalin tayo nga pudno, diyan iti maysa nga banag, wenno iti maysa nga tao. So dito, no alain tayo dayjay nga kaipapanan iti commitment. No kuna tayo nga committed tayo iti sasao ni Apo Dios, nga rod agbalin tayo nga napudno iti sasao. Anyaman iti mapasama, anyaman iti umay nga indulto iti panagbiag tayo, napintas man ken nasayaat iti wenno naalas iti kapadasan o nakuma napintas, nasayaat, naalas iti kapadasan, dayjay commitment tayo iti sasao ni Apo Dios. Ket adda kuma nga agtultuloy kas kadagitoy nga kakabsat iti Apo nga talaga nga everyday they search the scriptures. Sino kimada iti sasao ni Apo Dios. Now, apanak iti maudi nga prinsipyo. When can we say that we are devoted to scriptures? Di may katlo, we see this in our cravings. Di umuna, letter C, consistency. Di may katwa, commitment. Di inti may katlo, cravings. Makita tayo nga devoted tayo iti sasao ni Apo Dios no adda di panagbisin, cravings. Diyan iti puso tayo. Kunana iti Acts chapter 17 verse 11. Diyan lang binasa tayo itatay. Kunana, and the people of Berea were more open-minded than those in Thessalonica, and they listened eagerly. Agasam dayay, yatunggal agdengdengeg da iti sasao ni Apo Dios, adadje eagerness diyan iti puso da. Adadje gagar diyan iti puso da, na agdengeg iti sasao ni Apo Dios. Ay, nagmayat nga panunutan, anya, nga nagitoy nga kakabsat, tunggal denggenda iti sao ni Apo, adda dahi eagerness, kada. Now, iti sa lusod, itatakada tayo ngayon. Kumusta dahi eagerness tayo nga agdengeg, iti sasao ni Apo Dios. Tunggal apan tayo, iti simbahan tayo, tunggal agdengeg tayo, iti sasao ni Apo Dios. Kumusta dahi eagerness tayo, kumusta dahi gagar tayo. Adaan tayo kadi iti gagar nga agdengeg wenno no agtakderen dayjay pastor tayo wenno dayjay mangisuro iti sao ni Apo Dios ket ay boring dayto manen nga oras kung kuna tayo wenno saan tayo kayat ti agdengeg wenno saan kanayon tayo nga rumwar wenno saan madama nga mensahe dayjay mensahero di sangwanan dayjay nga kayat mo iti agawit nagbayag ang mensahe ko nga di lang malpasan ta ni nagbayagin nga agsasao dayta nga agsasao kano dayta nga preacher. So awan iti gagar ken ka, awan iti ganas mo iti sasao ni Apo Dios mo kasgay. Iti maysa nga devoted iti sasao ni Apo Dios, eager isuna nga agdengeg iti sasao iti Dios. So ragsak na iti sasao ni Apo Dios. Tadakit nga ron iti intense nga craving yan iti puso na iso nga no dati mangged na nga sasao ni Apo Dios permi launay iti ragsak na permi launay iti panagdengeg na. Iti 1 Peter chapter 2 verse 2 kasto iti babasa. Like newborn babies, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation. So makita tayo dito ada di saritang na crave panagbisin iti sasao ni Apo Dios. Ket dito ay naibagana nga agbalin tayo kumakas maladaga nga mabisin wenno mawaw iti puro agatas. Dayjay pure milk ditoy ket daytoy dayjay sasao ni Apo Dios undiluted nga kunada nga sasao ni Apo Dios puro nga sasao ni Apo Dios na linis nga sasao ni Apo Dios isu kuma iti tarigagayan tayo kano isu kuma iti adi kabisin tayo iti sasao ni Apo. So dayta ti ibagbaga na dita. Now
Nakakita kayong kakabsat iti maysa nga ubing wenno maladaga nga agurigor tapos iti pakanem isuna wenno painumem isuna iti gatas na nagpigsalata nga aggatas. I think iti panagkunak kakabsat saan apay agda iti marikrik na ng saan ng sayaan. Kada tayong tupay nga nataangan no kasta nga agkurigor tayo uray anya iti pasangod ang agkakaimas nga makan nagrigat iti mangan. Gusto awan iti kaanas tayo nga mangan apay adda iti gurigor tayo agsakit tayo physically. Hindi adda apay nga iti elementarya dagiti times idi nga agurigor tayo. Ket amo yon no agurigor kami ide, when agurigor at ide kada kami nga kakabsat amin kami saka kami lang maka padas nga makainom iti royal. Saka kami lang nga makapadas nga makapangan iti karne iti manok nga native nga nasabawan nya. So niinam ko kinitatang ko kasi dar aramida na tunggal ang gurigor kami nga kakabsat kasjay dar aramida da at partida iti manok nga native sa bawanda sa igasar kada kami nga ang gurigor na anak da nga anya ngayon uray naimas di makan uray adati royal madilata awan iti ganas nga inuman ken awan ganas nga kanen dayjay nga impasangod nga makan. Amoyo kakabsat iti biyag tayo kas namati ken Kristo. Kunana dapat adda iti tarigagay bisin wenno panagbisin panakawaw tayo iti sasao ni Apo Dios. So dapat normal dayta nga makita iti biyag ti maysa nga pudno nga namati na devoted iti sasao ni Apo. Ngem kastoy ni no awan iti tarigagay mo wenno ganas mo iti sao ni Apo Dios. Ibagakken ka adda iti sakit mo. Adda iti sakit mo iti na espiritual. Taapay nga awan iti ganas mo iti sasao ni Apo Dios. Taapay nga awan iti panagtarigagay ken ka iti sasao ni Apo Dios. Ta iti devoted nga anak ni Apo iti sasao ni Apo Dios. Makita ken kuana daydi cravings, intense nga cravings iti sasao ni Apo Dios. Isaritsod ko kagayam ken kakabsat adda kadi iti gurigor mo iti na espiritu. Awan kadi iti ganas mo iti sasao ni Apo Dios. No awan iti karit ko iken kay katangang sapa ang masideg ka kini Apo Dios. Ta isuna iti kangrunaan nga doktor ang makaagas dayta nga mapadpadasan. Now, napanak iti panaglipas. Uulitin ko po, be devoted to Scripture or to the Scripture. Agbalin tayo kung mga devoted iti sasao ni Apo Dios. At makita tayo na tayo kung devoted iti sasao ni Apo Dios when we are consistent, when we are committed to it, and no adda iti cravings tayo kadaytoy asasao ni Apo Dios. Our devotion to Scripture, kakabsat ken gagayam, is a picture of our deep devotion to God. The Scripture is God's Word. So when we devote ourselves, iti sasao ni Apo Dios, we are just devoting ourselves to God. Ang tanong ngayon, kanino ka devoted? Sa Panginoon ba o sa iba? May we devote ourselves iti sasao ni Apo Dios. Yaman ang kakabsat iti orasyo itaak naglipas itat na nagsapa nagyaman na iti tiyempo in paayo tapno iti kasta adalan tayo iti sasao ni Apo. Nawatek man itintay panagtamoy tayintay ada tintay nga ron nagkararat nas dilipas tayo daytoy apanagadan.
Amami nga nasantuan, agyaman kami ken ka, agyaman kami Apo Dios iti sasao. Anang palagip kada kami, makasapulan i-devote iti oras mi Apo iti sasao. Ipaay mi Apo Dios iti commitment mi iti sasao. Nagbalit kami nga consistent Apo iti sasao. Nga maadaan kami iti napalalo nga panagbisin, ganas iti sasao o Apo Dios. Lord, datoy kami itatanga gundaway. Apo, nagdaman dagiti tiyempo na saan kami nga nagbalin nga devoted. Mino saan iti agdama o Apo Dios, ket saan kami nga devoted iti sasao. Apo, kararami na agasan na kami. Pakawanan na kami Apo Dios kadagiti tiyempo nga nagbalin kami nga nasagot abasaen wenno adalin dagiti sasao. Apo, agasam iti sakit mi iti sublim dayjay napalalo a panagbisin kada kami iti sasao. Isublim dayjay dati nga panakawaw panagbisin ganas Apo iti puso mi iti sasao. Kadagyaman kami o Apo Dios tamo mi nga sikalaan iti makaagas kada kami kada ito'y nga area nasaksakitin mi iti espiritual. Agyaman kami ken ka, ket si kangaruden o Apo iti mapadayawan, itatanga gundaway. Itinagan ni Apo mi nga Jesus dawaten mi amin dagitoy. Amen. Kakabsat, agyaman nak iti orasyo, agyaman nak iti panakikadwayo kanyak, iti sumagmamano nga minutos. Ket ni Apo Dios isungarod iti mapadayawan, iti bibiyag iti galmay sa kadatayo. Dahito iti kapsatyo Pastor Severino Aquino, siya iti lead pastor iti Christ Great Commission Fellowship. Saka na nga nakadwakay man itatna na gundawan. Langarod, iti ibatik kada kayo, iti panagkablaaw manan, iti maminsan, ibatik kada kayo, iti pamindisyon at taot iti Apo Dios. Kaya ito na maminsan, at kakatwa tayong tumanan. God bless everyone.